Bore da, a chroeso i'r Oedfa bore yma. Gad ymuno Pasg llawen i chi. A mae'n sôn gyda ni i lawenhau bore yma. Gan bod Crist wedi atgyfodi am yr bedd yn wag yr Oedfa bore yma. Dan ofal Emyr. A ni'n dymuno bendith Duw ar Emyr wrth i fe'n arwen ni. Ag arno ni wrth i ni gyd addoli y bore yma. Does dim llawer o goeddiadau yn y grynydd. Croeso chi ymuno ni am baned ar ôl yr Oedfa yn y cefen. Ac yna Sul nesaf, bydd Alun Bryn o Abertawe yn arwen ni yn Oedfa on. Ac bydd ysgolion Sul yn ailgychwyn hefyd bore Sul nesaf. Does dim cyfarfodydd arall yn ystod yr wythnos. Felly dyna'r coeddiadau am yr wythnos sydd o'n blaen ni. Gydewch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr i ti bod y bedd yn wag y bore yma. Bod y tristwch y croesoliad yn troi yn llawenydd y bedd gwag ar fore cynta'r wythnos. Yn arglwydd ni diolch i ti bod y Crist oedd yn ostynedig nawr wedi drad yr chafu a bod ganddo fe'r enw sydd i'ch ben bob enw a bod e nawr ar ddeheulaw y tad yn y nefoedd a bod pob awdurdod yn y nefoedd ac ar y ddeiar yn ei ddwylo fe. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod na fywyd newydd, bod na obaith newydd i ni bore yma trwy i atgyfodiad e. Arglwydd ni'n gweddio i ti agor yn llyged ni i weld ac i ddeall ac i lawenhau wrth ni daddoli di bore yma a bod ni'n cael blas ar bethau nefol, ar yr hyn sydd wedi paratoi ar ein cyfer ni. O Dduw, bydd gyda Emyr wrth y fe'n harwen ni. Ni'n gweddio bod dy air di yn dod yn nerth yr ysbryd lan. A ni'n gweddio i ti roi Cristion i wrando ac i ymateb yn gymwys i dy air di. O Dduw, ni angen dy ysbryd di. A ni yn gofyn i ti wneud yr hyn wyt ti wrth dy fodd yn wneud. Ni'n gofyn i ti bendithio ni dy bobl di ac i ogonefu Crist bod mwyn dy enw di. Amen. Amen. Diolch ti Rod. O'n ni'n mynd i ganu mawl gyda'n gilydd. Ni'n mynd i ganu 23 yn yr atodiad. Ger bron fy niw a'i orsedd gref. Mae gen i fachos llawn dili. Yr archoffeiriad mawr yw ef sy'n byw i eiriol trosodd beth. Dyna pwy yw'r arglwydd Iesu. Fe yw yr aberth, ac o'n i'n meddwl am hynny ddydd Gwener y doni, yr aberth ar y groes yn cael ei roi trosto ni, mwyn ein iachau ni a'n hachub ni. Fe hefyd yw'r archoffeiriad sydd yn nawr yn fyw. Mae'r bennill ola yn dweud hyn, gwelwch yr oen, hynny yw'r oen fi farw, gyfodwyd nawr. Cyfiawnder perffaith i mi yw. Yr ydwyf di-gyfnewid mawr, brenin gogoniant, grasol ddiw. Yn un ag ef, ni threnga fi. Hynny yw, achos bod Iesu di marw a di atgyfodi, gan bod ni'n un gyda fe, dyw mae'r woledd ddim yn gallu'n cyffwrdd ni nawr. A'i waed prynwyd fe na'i drud. Cuddiwyd fy mywyd ynddo fri yn Rhist, fy niw a cheidwad fi. Na ni sefyll, na ni ganu mawl. Dyna ni. We are your
a chael wrthod gan fynyw. O Satan dawyn yw'r law, gan feio ar fy nghalon i, edrych ar bryd gweld y mawr, yr un sy'n guddio ei gael i. Emyr James, ffrindi'n roes, gael ei gael o David Clyde, Dirwyn ni a'i sail y loes, o'i weledus i maddau mai, o'i weledus i maddau mai. Relwch yr oen y fodrwydd lawr, Cyfiawnder perffaith i ni yw, yn ydwyd ddigad newid mawr, brenin gogoniant casol Duw. Yn un ag i ffren a fi, a'i waith y brynwydd fenais fi, i'r ddweud y mawyd yn gofri. O'n ni'n mynd i glywed am yr atgyfodiad gyda'n gilydd nawr, ac ni'n mynd i ddarllen o Mathew pennod 27 a mewn i bennod 28. Blant, bydd gen i roi bethau i ddangos i chi nes ymlaen yn y bregeth, ond mae Lois wedi paratoi taflenni, dylswch chi gael taflen wrth ddod i fewn, mwyn helpu chi wrando, ac mae yna weithgaredd i chi'n wneud ar y daflen hefyd. Ond ni'n trio gwrando nawr. Gwrando neu darllen ar y sgrin am hanes yr atgyfodiad, iawn? Oedd Iesu di marw ar y groes, ar y dydd Gwener, ac yma nawr ni'n clywed ychydig o be ddigwyddodd nesaf. Felly Mathew, pennod 27, dechrau yn adnod 62. Dyma gair Duw. Tranoeth, y dydd ar ôl y paratoad, daeth y prif offeiriaid a'r phariseiaid ynghyd at Pilat, a dweud, Sir, daeth i'n cof fod y twyllwr yna, pan oedd eto'n fyw, wedi dweud ar ôl tridiau fe'n cyfodydd. Felly, ro orchymyn i'r bedd gael ei warchod yn ddiogel hyd y trydydd ddydd. Rhag i'w ddisgyblion fod a'i ladrata a dweud wrth y bobl mae wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw. Ac felly bod y twyll olaf yn waeth na'r cyntaf. Dwedodd Pilat wrthynt, cymerwch warchodlu, ewch a gwnewch y bedd mor ddiogel ag y gallwch. Eithant wythau, a diogelu'r bedd trwy selio'r maen a gosod y gwarchodlu wrth law. Ar ôl y saboth, a dydd cyntaf yr wythnos ar wawrio, daeth Mair Magdalen a'r fair arall i edrych ar y bedd. A bu daeargryn mawr. Daeth angel yr arglwydd i lawr o'r nef, ac aeth at y maen a'i dreiglo i ffwrdd ac eistedd arno. Roedd ei wedd fel mellten, a'i wisg yn wyn fel eira. Yn ei dychwyn o'i weld, crynodd y gwarchodwyr ac eithaf fel rhai marw. Ond llefarodd yr angel wrth y gwragedd, peidiwch chwi ag ofnyn yma. Gon mae ceisio Iesu a groeshoeliwyd yr ydych. Nid yw ef yma, oherwydd y mae wedi ei gyfodi. Fel y dywedodd y byddai.
Dewch i weld y man lle bu'n gorwedd. Ac yna ewch ar frys i ddweud wrth ei ddisgyblion y mae wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, ac yn awr mae'n mynd o'ch blaen chwi i Galilea. Yno y gwelwch ef. Dyna fy neges i chwi. Eithant ymaith ar frys oddi wrth y beth, mewn ofyn a llawenydd mawr, a rhedeg i ddweud wrth ei ddisgyblion. A dyma Iesu yn cyfarfod â hwy a dweud henffych well. Eithant ato a gafael yn ei draed a'i addoli. Yna medda Iesu wrthynt, peidiwch ag ofn. Ewch a dywedwch wrth fy mrodyr am fynd i Galilea, ac yno ddim gwelant i. Tra oedd y gwragedd ar ei ffordd, dyma rai o'r gwarchodlu'n mynd i'r ddinas, ac yn dweud wrth y prif offeiriaid am yr holl bethau a ddigwyddodd. Ac wedi iddynt ymgynnull gyda'r huniriaid ac ymgynghori, rhoesan swm sylweddol o arian i'r milwyr. Gan ddweud wrthynt, dwedwch bod ei ddisgyblion ef wedi dod yn y nos a'i ladrata tra oedd eich chwi'n cysgu. Ac os daw hyn i glyw y rhaglaw, fe'i berswadio ni ef a sicrhau na fydd rhaid i chwi bryderu. Cymerodd y milwyr yr arian ac wneud fel y cawsant ei cyfarwyddo. Teimlwyd y stori hon ar led ymysg Iddewon hyd y dydd heddiw. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu eto yn gilydd nawr. Ni'n mynd i ganu rhif 659 yn y llyfr yn mynnau. Yn dwlu ar y geiriau yma. Ni allodd angau di ddal Iesu'n gaeth ddim hwy na'r trydydd dydd. Hynny yw, oedd Iesu yn y bedd, oedd marwolaeth yn dal gafel ynddo fe, ond dim ond tan y bore Sul yna gyna yn rhydd y daith. Ni ddelir un o'i blant, mynd i bant y bedd. Fe'i gwelir ger ei fron yn llond ei gwedd. Hynny yw, falle byddwn ni yn marw ac yn cael ein claddu, ond bydd marwolaeth ddim yn gallu dal gafel yno ni chwaith. Achos bod Crist wedi ei gyfodi. Ond yn ei sefyll na ni ganid yn gilydd.
ni gael amser bach nawr i weddio, i geisio Duw mewn gweddi. Clywed be, fi'n cofio pan o'n i'n iau, yn fy arddegau, o'n i wrth fy modd gyda yr amser o weddi ar bore Sul. Clywed pam? Amser am nap. Dyna pam o'n i'n hoffi, So pawb yn cael llyged, ac o'ch chi'n gallu mynd o hyn, a pwys'ch ben i lawr, ac o'ch chi'n gallu cael 10 munud o ryw cael llyged a hepio. Falle mae dyna sydd i chi'n teimlo bore yma. Chi'n meddwl, reit, ni'n mynd i weddio nawr, gret, allai gael llyged i a meddwl am rhywbeth arall. A chymod be, hyd yn oed i ni roi hun, os ni'n onest, yn aml iawn, pan mae'n amser i weddio, ni'n ffeindo'n hunan. Falle bod ni ddim yn meddwl gwneud, ond ni'n cael llyged ni, a mae'n meddwl ni'n dechrau crwydro, yn mynd i bob man. Felly fi eisiau'n annog ni nawr, okay? Ni'n mynd i gael jyst rhyw funud fach dawel ar y dechrau. Cyn bod fi'n gweddio, cyn bod fi'n arwain ni mewn gweddi, jyst munud fach, a fi eisiau chi i weddio, yn dawel fach. Fi eisiau chi i feddwl falle am be ni wedi clywed dros yr wythnosau diwetha, neu yn ystod yr wythnos yma, neu bore dydd Gwener, neu nawr yn y darlleniad, a fi eisiau chi i geisio Duw mewn gweddi. Ac yna byddai yn gweddio. Felly cymerwch moment nawr. Ddim i hepio, ddim i gysgu, ddim i feddwl am wythnos nesaf, ond i ddod at Duw. Yn ei weddio. O arglwydd i'n Duw. Ni yn diolch i ti am y fraint sydd gyda ni o gael gweddio, o gael siarad gyda chi. Dad maddau ni. Os ydyn ni yn esgiluso gweddi, yn cymryd anganiataol, maddau ni os i ni yn aml yn defnyddio munudau fel hyn i hepian a chysgu ac i feddwl am ein cynlluniau ni ar gyfer gweddill y dydd neu gweddill yr wythnos. O, Dad, i ni yn diolch i ti. Dwi'n ti o ddiw yn gwrando ar dy bobl wrth i ni di geisio di. Diolch bod ni'n gallu nesau at ti heb ofn. A bydd ni wedi clywed geiriau yr angel a geiriau yr arglwydd Iesu Grist ei hun y bore yma'n dweud, peidiwch chwi ag ofni. Diolch bod ni'n gallu dod i dy bresenoldeb di. Heb ofni. Yn gwybod bod yr arglwydd Iesu Grist, yr un a fi farw, yr un a gladdwyd, mae e'n fyw yna. Mae e wedi concro marwolaeth. Mae e wedi curo y diafol. Mae e wedi trechu ein pechod ni. A mae'n fyw. Mae'n fyw yn awr ein mwyn ni. Ni'n diolch arglwydd fod ti gyda ni yma nawr. Ni'n diolch i ti bod yr arglwydd Iesu Grist yn bresennol yma trwy ei ysbryd glân. Ac arglwydd, beth bynnag i ni'n ei wynebu ar hyn o bryd. Os i ni yn cerdded trwy glyn cysgod angen. Os i ni arglwydd, yn gwynebu
diwedd ein hoes ni, arglwydd rwy ti gyda ni, a nid i ddim yn gadael. Ac i ni'n diolch arglwydd fel ni newydd i gamu, un dydd, cawn ni weld yr arglwydd Iesu a'n llyged ein hunan, a chlywed i lais yn ein galw ni i godi o'r bedd, i fod gyda fe am beth. Ni'n diolch arglwydd, bydd ein profiad ni yr un a'r gragedd yna, a'r disgyblion eraill ar y Pasg cyntaf yna. Cawn ni weld ein gwaredwr. Diolch am hyn. Dad, ni'n gofyn nawr, arna ti fod gyda ni. Helpa ni, Dad, ni'n gwybod y pethau hyn. Ni wedi darllen yr adnodau yma a'r hanesion yma gymaint o weithio o'r blaen. Dad, ni'n gofyn nawr, wneud i. Helpu ni. O'r plentyn ienga i'r hynaf yma, arglwydd deren agos ato ni, os gweli di fod yn dda. Diolch dy fod ti yn ein caru ni. Diolch dy fod ti a rhywbeth i'w ddweud wrtho ni. Arglwydd deren agos felly. Dad, i ni dy angen di. Gweithio felly. Amen bod ni'n dod yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad ar rhif 38 o Enaid. A wyt ti'n flinderwr, llwybr yn dywyll o flaen. Mae goleuni yn wyneb y ceidwad a bywyd mor llawn ac mor lan. Yna ni sefyll i ganu.
Felly bore yma, ni'n dathlu yr atgyfodiad a rownd y byd fydd yna miloedd, miliynau o bobl yn cofio, yn canu, yn meddwl ac yn dathlu'r ffaith bod yr arglwydd Iesu Grist iddo fe gael ei ladd a marw fel mae cymaint o bobl yn gwneud. Pobl yn marw bob cwbl o eiliadau yn does, ond nath e ddim aros yn farw. Nath e ddim aros yn y beth, fe nath e atgyfodi. A mae'n siŵr mae un o'r cwestiynau mwyaf pwysig ni'n gallu gofyn yw hyn. Ydy hynny'n wir? A wnaeth Iesu wir atgyfodi? Achos os wnaeth e, os mae'r ateb i'r cwestiwn yna yw ie, fe wnaeth e atgyfodi, mae hynny'n newid popeth. Os yw Iesu wedi atgyfodi, mae'n rhaid i ni gymryd o ddifrif yr hyn oedd e'n ei ddweud. Os yw Iesu wir wedi atgyfodi, mae'n rhaid i ni ystyried popeth oedd Iesu wedi ei ddweud. Nath e ddweud, mae fe yw mab Duw. Fe nath e ddweud fod e wedi dod i'r byd mwyn achub pobl. Fe nath e ddweud fod e'n mynd i ddioddau a marw ac yna atgyfodi mwyn delio gyda'n pechod ni. Os yw Iesu wedi atgyfodi, yna mae'r Beibl yn wir a mae eisiau ni ystyried beth mae Duw yn ei ddweud wrtho ni a'r ffaith bod angen i ni nawr i droi o'n pechod a chredu yn Iesu Grist fel ein unig gobaith ni. Mae popeth yn pwyso ar yr atgyfodiad. Apostol Paul yn enwog iawn di dweud hyn, os nag yw Crist wedi ei gyfodi, ofer yw eich ffydd. Os yw Crist ddim di atgyfodi, yna chi'n gwastraffu'ch amser chi, a mae popeth arall yn cwmpo yn ddarnau. Does rhywun yn gallu dadbrofi yr atgyfodiad? Does dim reswm yn ei fod yma. Ond bore yma, ni yma, i gofio fod Crist wedi ei gyfodi. Felly mae 3 peth fi eisiau ni feddwl amdano'r bore yma. 3 pwynt. Roedd Iesu yn y beth. Ni'n gwybod. Roedd Iesu yn y beth. Yr ail pwynt, roedd pobl eisiau cadw Iesu yn y beth. Ond, ar y trydydd dydd, roedd y bedd yn wag. Oedd Iesu yn y bedd, oedd pobl yn desbryd i trial cadw yn y bedd, ond ar y trydydd dydd, roedd y bedd yn wag. Pwynt 1, roedd Iesu yn y bedd. Chi'n gweld, oedd Iesu wedi marw. Oedd yr Rufeiniaid yn experts ar ladd pobl. Dyna un o'r pethau o'n nhw'n gwybod yn iawn sydd i'w wneud. A bysyn nhw ddim wedi caniatáu i rywun oedd yn cael ei croeshoelio i beidio a marw. Bydden nhw wedi bod yn sicr o orffen y job. Ond nhw ddim yn gwneud hanner job, ond nhw'n gorffen e. A ni'n clywed yn dini bod un o'r milwyr, mwyn bod yn siŵr bod Iesu wedi marw, mae'n cymryd picell gweilffon a mae'n gwthio fe mewn i ochr Iesu, siŵr bod o dan yr asen a lan mewn i'r galon trwy'r ysgyfaint, a beth sy'n digwydd? Mae dŵr a gwaed yn llifo allan. Oedd Iesu wedi marw. Mae dyfyn rhywbeth i ddangos i chi fyny'n blant. O beth yw hwn? O beth yw hwn? So Seffo, ti'n iawn mewn ffordd, cennin Pedr yw e. Ydy'n gennin Pedr neis? Os ydych chi'n hoffi pino hwn, neu o'ch greu yn eich cap chi? Os ydych chi, beth sy'n bod efo'r cennin Pedr yma? Sy'n bod efo angen?
Oedd hi'n marw do. Oedd e'n edrych yn hyfryd ar un adeg. Oedd e'n llawn bywyd, a'r petalen felyn ac yn llachar ac yn wych i gyd, ond na wedi marw. Like challenge. Challenge. Pwy yma, Cennin Pedr yma nôl yn fyw. Na'r sefyll y llaw. Unrhyw eisiau, chymod beth, dim Oedfa Pasg siocled gen i yma i roi chi fel gwrdd. Na i brynu'n, os oes rhywun yma yn gallu dod â hwn nôl yn fyw, na i fynd a prynu'r Oedfa Pasg siocled mwyaf fi'n gallu ffindo. Unrhyw? Na, ni methu. Ni methu ni, achos mae di marw. A chymod beth, just, hynny yw, Cennin Pedr yn flodyn gwych, just blodyn. A chi methu dod â fe nôl yn fyw? Pan mae person yn marw, heblaw bod Duw yn neud rhywbeth, diwedd y stori. Nag o fe, ac oedd Iesu wir wedi marw. Oedd Iesu yn y bydd. Ni'n gwybod oedd wedi cael ei roi ym mydd Joseph o Arimathea. Ni'n gwybod fod gwragedd a pobl eraill i gweld lle nath ei gael ei osod. Ni'n clywed fan hyn yn ein darlleniad ni bod yna filwyr wedi cael ei gosod, milwyr Rufeinig, milwyr gwych yma, oedd yn gwybod i stwff nhw a dyma nhw'n selio y carreg ac yn gwarchod y bydd i wneud yn siŵr bod e yna. Oedd Iesu yn y bydd, a'r cwbl oedd angen gwneud, rili, sicrhau bod e dal yna ar y 40 dydd. Yn dyfa, chi'n gofio, edrych ar adnod 63, mae'r prif offeiriad a'r Pharisëiad yn dweud wrth Pilat, Syr, daeth i'n cof fod y twyllwr yna Iesu pan oedd eto'n fyw wedi dweud ar ôl tridiau fe'n cyfodydd. Felly o'r chymyn i'r beth gael ei warchod yn ddiogel hyd y 30 dydd. Mae fel bod yna countdown cloc yn cael ei osod. Os ni just gallu cadw Iesu yn y bydd, tan ar ôl y 30 dydd, bydd hynny'n profi na nid fe oedd y Meseia. So mae hwn nawr yn dod yn i'r ail bwynt. Oedd Iesu yn y bydd, ac roedd pobl eisiau cadw Iesu yn y bydd. Okay? Oedd yna bobl oedd eisiau cadw Iesu yn y bydd. Nawr, pwy oedd y bobl? Pwy oedd eisiau cadw Iesu yn y bydd? Wel, yn gyntaf, dych chi'r Pharisëiaid a'r prif offeiriad. Pam maen nhw eisiau cadw Iesu yn y bydd? Wel, achos, os oedd Iesu yn farw ac yn aros yn farw, bydde hynny'n profi bod e'n gweud celwydd. Cadw Iesu yn y bydd tan ar ôl y 30 dydd, bydden nhw'n gallu dangos i bawb edrych, nid fe oedd y Meseia, oedd e'n dweud celwydd, nid fe yw mab Duw, oedd e'n dweud celwydd, mae'r unig ffordd i gael eich achub yw trwy i ddilyn a roi'ch ffydd chi ynddo fe. Edrych, twyllwr oedd e, dewch nôl i rando arno ni. Pwy arall? Wel, oedd y Rufeiniaid eisiau cadw Iesu yn y bydd hefyd, yn dod nhw. Mae Pilat yn gweud nhw, ewch, cymerwch yr gwarchodlu yma, ewch ar milwyr yma i gadw'r bydd yn ddiogel. Pam? Pam? Wel, oedd Iesu yn frenin yn doedd. Ac bod Iesu'n dweud wrth Pilat, dyw fy nheyrnas i ddim o'r byd hwn, oedd Iesu yn frenin ac oedd pobl i fod i ddilyn Iesu ac os oedd hynny'n wir, wel, dyna fydde diwedd ar ôl yn dilyn Cesar, brenin y Rufeiniaid. A felly, os oedd Iesu yn aros yn y bydd, bydde hynny'n golygu, wel, does dim angen i ni newid. Gallwn ni cario ymlaen efo'n ffordd ni o fyw. Gallwn ni cario ymlaen i ddilyn Cesar, ni ddim angen dilyn neb arall. Pwy arall oedd eisiau cadw Iesu yn y bydd? Wel, mae yna un person, dwi'n yn cael ei enwi fan hyn, ond y diafol. Chi wedi meddwl am hynny? Y diafol. Fe'n haroi wrth baratoi.
Mae'n drawiadol na gwe. Oedd y Phariseiaid a'r arweinwyr crefyddol yma, ond nhw'n cofio beth oedd Iesu wedi gweud oedd yn mynd i ddigwydd. Ond nhw'n cofio yn well na'r disgyblion. Oedd y disgyblion wedi gweld Iesu'n marw ac wnaethon nhw jyst dechrau mynd adre rai ohonyn nhw a dechrau meddwl, o, wel na fe, mae'r cwbl ar ben yn awr. Oedd y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion yn cofio na, oedd Iesu wedi dweud ar ôl trydiau mae'n mynd i atgyfodi. Nawr, sut o'n nhw'n cofio hynny? Wel, achos oedd y diafol ar waith. Mae yna frwydr ysbrydol yn mynd ymlaen. Oedd y diafol eisiau i bobl credu bod Iesu wedi marw am y dyna ddiwedd y stori, achos bydda hynny'n golygu bod Iesu wedi methu yn ei waith o achub. Tas i Iesu heb atgyfodi, os oedd e wedi aros yn y bydd, yna bydda'r diafol wedi ennill y dydd. Oedd pobl eisiau cadw Iesu yn y bydd. Yr holl pwerau gwahanol yma, yr arweinwyr crefyddol, yr ymerodraeth Rufeinig ac i'r diafolau ddilynwyr. Ac o'n nhw eisiau cadw Iesu yn y bydd. A felly mae dach chi'r geiriau, y geiriau twp yma yn Adnod 65. Dyrodd Peilat, cymerwch warchodlu, ewch a gwnewch y bydd mor ddiogel ag y gallwch. Mission impossible. Ewch a gwnewch y bydd mor ddiogel ag y gallwch chi. Mae'n dyfod rhywbeth arall i ddangos i chi blant, falle i'n helpu ni ddeall mor wiriol o hwn. Okay? Rolyn o bapur tu bach. A fi mynd i ofyn i ddau berson helpu fi, a fi ddim di rybuddio nhw hwn, ond chi'n hoffi gwylio nhw'n bod yn syddi. So, loes a bed, dewch ymlaen. Ac dewch fan hyn, fel bod y camera lawr fyna'n gallu gweld chi, okay? Chi'n cofio, oedd Iesu, oedd wedi cael ei lapio yn do mewn lliain, a'i roi yn y bydd a wedyn y garreg yna'n cael ei roi. Lois, mae gen ti lliain fan hyn, okay? A fi eisiau ti lapio lan beds, okay? Ti eisiau fi ddal ar ei ddechrau? Lle na'n ei ddechrau? Ar ei pen? Okay. Pa ffordd ti'n mynd oed? Pa ffordd ti'n mynd oed? Ie? Okay, so just concentrate on a pen. Concentrate on a pen, I see, okay, trio the pen. A na, mae eisiau cael y breichiau hefyd, okay? Uh-oh. Ddylswn ni di switcho, fi'n meddwl. Just that one. Ydy hi'n good job, dwi'n meddwl? Dwi yma bed. Dwi ddim yn disgwyl hwn mor. Na, ni ddim. Reit, na i ddod i hyn. Diolch yn Pwy ochr fyna? Okay. Na fe, teamwork. Na! Siarad ffrigo. Oce, mae hwnna ddigon o gar. Hwnna ddigon. Chi'n deall y pwynt. Oedd Iesu wedi lapio mewn lliain, oedd e yn y bydd, ac oedd pawb yn meddwl, na fe, mae milwyr yn gwarchre, does dim ffordd iddo fe ddod allan. Bed, wyt ti'n gallu dod allan? Ydw, eitha hawdd. Go iawn. Ie. Go on, Ted, profa fe. Easy, da iawn, Bed. Diolch am eich. Eliw, oedd e'n easy, doi. Oedd y papur ti bach yna ddim yn mynd i cadw beds yn stuck, mae beds yn rhy gryf. Oedd pobl eisiau cadw Iesu yn y bydd. Na gyd o'n nhw angen neud. A wnaethon nhw bopeth o'n nhw'n gallu mwyn trial cadw e mewn a profi a dangos mae nid fe oedd y Meseia. Dyma ni nawr yn dod i'r pwynt ola. Ar y trydydd dydd, roedd y bydd yn wag. Ar y trydydd dydd, oedd y bydd yn wag. Ni'n clywed bod y gragydd yma'n mynd i'r bydd, a maen nhw'n disgwyl
ffeindio corff. Ac o'n nhw'n mynd i roi'r olew a'r enaint yma ar y corff fel un gweithred olaf o gariad i'w athro a'i meistr nhw. Ond maen nhw'n cyrraedd yna ac fan hyn ni'n clywed bod yna angel yn dod i lawr ac yn rolio y garreg i ffwrdd a mae'r milwyr i gyd yn cwmpawd lawr fel rhaid marw a'r angel yn sefyll ac yn eistedd wedyn ar ben y garreg ac yn dweud wrth y gwragedd, peidiwch ofni. Peidiwch ofni. Glwn mae ceisio Iesu ac roes hoeliwyd yr ydych. Nid yw ef yma, oherwydd y mae wedi ei gyfodi, fel y dywedodd y byddai. Dewch i weld y man lle bu'n gogledd. A chi weld, mae hynny yn newid popeth, yn dydi? Mae'r ffaith bod Iesu wedi atgyfodi yn golygu o fe yn dweud y gwir amdano fe ei hun. Fe yw y Meseia. Fe yw yr un o Duw wedi addo trwy'r Hen Testament byddai'n dod i achub ei bobl. Fe yw yr unig ffordd i fod yn iawn gyda Duw. Oedd e'n dweud y gwir, mae fe yw brenin yr holl byd. Nid Cesar, nid Pharo, nid unrhyw frenin, nid unrhyw ymerodraeth, nid unrhyw deyrnas arall, ond fe sydd yn rheoli ac fydd yn rheoli am beth. Ac oedd Iesu'n dweud y gwir bod yn mynd i gwblhau ei waith. Mae'r ffaith bod y bedd yn wag yn dangos bod wedi ennill y dydd. Bod wedi cyflawni y gwaith o ddioddau a marw dros ein pechod ni. Mae di yfed y cwpan i'r gwaelod a does dim byd ar ôl i'w wneud. Wrth i'r arglwydd Iesu Grist farw ar y groes, nath ei gymryd ein beien ni arno fe, a nath ei brofi ein marwolaeth ni, ac oedd e fel petai'n hen bywyd ni yn cael ei gladdu gyda fe. A nawr, mae'r bedd yn wag. Blant, mae dy'r un peth olaf eisiau dangos i chi. Mae gen i oief yn hyn. Nid oief siocled. Oief go iawn. Okay? A fi eisiau i chi ddychmygu am funud, mae beth yw'r oi yma yw eich bywyd chi. Okay? A chwa be, ydych chi'n gallu gweld ti fewn i'r oi yma? Na, chi ddim. Mae yna lot o bethau yn eich bywyd chi, a does neb arall yn gallu gweld nhw. Ni'n aml yn gwneud pethau, yn dweud pethau, yn meddwl pethau drwg. Ni'n gwneud camgymeriadau, ni'n gwneud pethau dylswn ni ddim, ni'n bod yn gas, ni'n bod yn hunanol, ni'n dweud celwydd, ni'n bod ni'n gwneud pob math o bethau. A chymod be, mae'r Beibl yn dweud, un dydd, bydd Duw yn gofyn i ni rhoi cyfrif am hynny. Bydd yr holl bethau sydd yn guddiedig ti fewn yn dod allan i weld. A be chi'n meddwl bydd yn digwydd? Ydych chi eisiau nawr? Bysach chi eisiau nawr, os mae dyma'ch bywyd chi, bysach chi eisiau fi cracio'r oi yma ar eich pen chi nawr? Na? Mes. Bysach chi eisiau hwnna dros eich pen? Chi eisiau beds a loes i ddod ymlaen? Bysach chi ddim, na. Bysach chi ddim eisiau hwnna ar eich pen chi. A chymod be, os o'n i'n gorfod gwynebu Duw, gyda'r holl bethau drwg, yr holl bethau ychryfu yna tu fewn i ni, bydde fe ddim yn brofiad neis. Ond mae Iesu wedi wneud rhywbeth mwyn newid hynny yn dod. Eisiau chi feddwl nawr, mae'r oi yma yw bedd Iesu. A nath Iesu gael ei claddu yn y bedd yn dod, ac nath ei gymryd ynddo fe ei hun mewn i'r bedd ein holl drwg ni, ein holl celwyddau ni, ein holl bechodau ni, nath ei farw a nath ei gael ei gladdu. Ac yn ar y trydydd dydd, beth oedd yn wir? Oedd e'n fyw. Oedd y bedd yn... Oedd y bedd yn waith.
Oedd dim byd ar ôl. Mae Iesu wedi delio gyda'n pechod ni. A dim byd ar ôl. Does yna ddim euogrwydd, does yna ddim cywilydd, does yna ddim cosp. Mae Iesu wedi gwneud y cwbl. A felly bore yma nawr, os ych chi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, yr un oedd yn y bedd, yr un oedd pobl yn desbryd i gadw yn y bedd, ond yr un nath atgyfodi a gadael y bedd yn wag, os chi'n credu ynddo fe, os dim angen i chi ofni mwyach. I chi yn gallu bod yn iawn gyda Duw. I chi'n gallu gwybod bod Duw wedi maddau i chi, ac un dydd, byddwch chi'n gweld Iesu, ac ewch chi fod gyda Iesu, ac bydd ddim angen dweud sori, a bydd ddim angen poeni bod chi'n mynd i gael cosp neu unrhyw beth fel yna, achos mae Iesu wedi gwneud y cwbl. Mae'r atgyfodiad yn newid popeth. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganwn ni emyn ola yn gilydd. Rwy'n 59 yn yr atodiad. Yng Nghrist ei hun, mae'n obaith i. Ef yw fy hael fy nerth fy ngham. Mae'r pennill rhif 3 yn dweud hyn. Rhaid rhoi ei gorff dan geiad bedd. Nos ddi yn lladd goleini'r byd. Ond llifodd gras yn afon gref, cododd y Crist. Mae'n fyw o hyd. Tra saif mewn buddugoliaeth fri, mae pechod wedi'n gollwng ni. Fi yn eiddo fe yn eiddo fe. Ym mhrynedigaeth gwaed fy Nghrist. Nawn ni sefyll a chanid yn gilydd.
O arglwydd yn Duw, ni'n diolch i ti am y rhyfeddod yma i ni wedi bod yn meddwl amdano'r bore yma bod Crist, yr un oedd yn y bedd a phob grym a pwer yn trial i gadw mewn ond yn methu. Ac ar y trydydd dydd, y bedd yn wag, Crist wedi cyflawni ei waith. O arglwydd, diolch am hyn. Diolch pan fo unrhyw eogrwydd neu unrhyw ofnau neu unrhyw beth yn dod i'n rhan. Yn bod ni'n gallu dod ac yn gallu, dod at y groes a dod at y bedd gwag yna. A gwybod bod Crist wedi gwneud y cwbl, bod yn dim fwy i'w wneud. O arglwydd, diolch am hyn. Ni'n gofyn nawr yn neud i'n helpu ni, arglwydd, helpu ni feddwl yn fwy am y pethau hyn. Ac arglwydd, helpu ni nawr os yw'r atgyfodiad yn wir. Yna, yr unig ymateb cywir yw i blygu ac addoli yr arglwydd Iesu ac i ddilyn ni. Ni'n gofyn y bydda hynny'n wir am bob un ohono ni. A mae'n bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist.